Javier, felicitaciones, un segundo puesto bastante luchado y solo 15 segundos de diferencia para mañana. ¿Qué balance haces de esta primera etapa? Bueno, contento en principio porque logramos terminar una etapa, lo cual para nosotros hoy por hoy ya no es poco. Encontramos la moto y después en lo que respecta a la carrera tuvimos un primer tramo bastante irregular para mí, me costó bastante la navegación, me sentía algo mal desde anoche, así que pude aprovechar a descontar unos segundos en el segundo enlace, en el segundo especial que anduve bien, y volví a perder unos segunditos en el último, pero creo que hay buenas posibilidades para mañana para ver si se puede agarrar la punta. Me hablabas un poco de que tenés que comenzar a ajustar un poco más el tema del libro, de la lectura del libro. Sí, realmente cuando uno se enfoca tanto en algunos problemas que tienen que ver con cosas que no son la navegación, como nosotros hemos venido hasta ahora, se le pierde el foco a eso y bueno, ahora queremos encontrar un equilibrio y creo que, al igual que el año pasado, creo que no hay que inventar nada, habría que ajustar y hacer lo mismo que el año pasado. De todas maneras, hay muy poquita diferencia entre vos y Bollero. ¿Cómo se plantea la carrera para mañana? No, bien, Rodolfo es un conocedor de la zona, anda muy bien, no está de más que yo diga lo que es como piloto, así que creo que es una diferencia insignificante, totalmente recuperable, pero bueno, los dos queremos ganar y seguramente el espectáculo se lo va a llevar la gente. Bueno, muchísimas gracias y buena suerte mañana. Vale, gracias.